сирин информационнай биэриини көрөҕүт үтүө киэһэннэн маҥнай сүрүн сонунтан. Нэһилиэнньэлээх пууннары гааһынан хааччыйыы тула буолбут мунньахха 2 сүүс сылтан социальнай газификация программа иитинэн барыта аҕыс тыһыынчаттан тахса дьиэҕэ күөх төлөн ситимэ холбоммут диэн иһитиннэрдилэр. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр дьону хаарбах дьиэттэн көһөрүү тус сыаллаах программа иитинэн Тюрдан биир ыал саҥа дьиэлэрин күлүүстэрин туттулар. Өймөкөөн оройуонун Биэрик үрдэһилиэнньэтигэр саҥа полюс хочуолунай үлэлээтэ. Дьокуускайга Хотугулуу республикаҕа үрдүк үөрэхтээһин тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтээтэ. Москуба куоракка Олоҥхо тыйаатыра Андрей Титаров Хардааччы Бэргэн олоҥхотун көрдөрдө. Нэһилиэнньэлээх пууннары гааһынан хааччыйыы тула буолбут мунньахха 2021 сылтан социальнай газификация бырагыраама иитинэн барыта 8 тыһыынчаттан тахса дьиэҕэ күөх төлөн ситимэ холбоммут диэн иһитиннэрдилэр. Бу көрдөрүү былааны 16 бырыһыанынан куоһарбыт. Дойду президенин бырагыраама олоххо киириитигэр Саха сирэ Уһук Илин уокурукка бастакы, Арассыыйаҕа ахсыс миэстэҕэ сылдьар. Маны тэҥэ бырабыыталыстыба өрөспүүбүлүкэ чэпчэтиинэн туһанар олохтоохторугар дьиэҕэ гааһы киллэриигэ көрүллэр субсидия кээмэйин улаатыннарбытын биллэрдэ. Эрдэ биир кэлим аадырыстаах көмө кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобай эбит буоллаҕына, билигин чааһынай дьиэҕэ күөх төлөн ситимин тардыыга 202 тыһыынча солкуобай көрүллэр буолуо. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэрсибэтин чахчытынан былырыын тустаах көмөнү балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи туһаммыт. Быйыл 1200-тэн тахса анаммыт. Киин куоракка баҕалаахтары хантыраагынан байыаннай сулууспаҕа ыҥыраллар. Дойду оборонаҕа министиэрсэтэ байыаннай сулууспалаахтар бойобуой соруктары толороллоругар бары наадалаах малынан-салынан хааччыйарга мэктиэлиир. Ол курдук анал байыаннай дьайыы сиригэр-уотугар сулууспалааһыҥҥа 400 тыһыынча солкуобайга диэри ый аайы төлөбүр ананар. Онто хантыраак баттаспыттарга 1 миллион 400 тыһыынча солкуобайдаах биир кэлим төлөбүр түһэр. Мантан 400 тыһыынча оборона министиэрсибэтиттэн, 900 тыһыынча Саха Республикатыттан уонна 100 тыһыынча Дьокуускай куораттан. Сиһилии сүүмэрдиир пунктан эбэтэр служба по контракту 14 РФ сайтан билсиэххитин сөп. Звездный оройуонугар быйыл сэттэ дьиэ үлэҕэ киирдэ. Манна билигин дьону көһөрүү үлэтэ барар. Бүгүҥҥү күн туругунан 471 күлүүһү хаһаайыттарга туттардылар. Бу оройуоҥҥа хаарбах дьиэлэртэн, Арктика оройуоннарыттан дьону көһөрдүлэр. Маны таһынан дьон бэйэтин үбүгэр атыылаһан киирдэ. Дьиэлэр ситимҥэ холбонон тураллар, манна билигин автобустар сылдьаллар. Маны таһынан оройуоҥҥа 909 миэстэлээх оскуола, сабыылаах каток, балыыһа тутуллар. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр дьону хаарбах дьиэттэн көһөрүү тус сыаллаах бырагыраама иитинэн Тюрдан биир ыал саҥа дьиэлэрин күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга туттулар. Саҥа биэс бэндиэбэннээх Тюрдан биир кыбартыыралаах дьиэни Дайкири Хэт иилээн-саҕалаан тутта. Саҥа дьиэ аныгылыы олох ирдэбилинэн бүтүннүү сылаас муостаннан тэлгэнэн оҥоһулунна. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагыраама иитинэн 2019-25 сылларга былааннаммыт үлэ улахан аҥаара туолан турар. Тыа сирин олоҕун, дьон олорор условиятын тупсарыыга улууска көдьүүстээх үлэ барар. Дойдубут үрдүнэн ыытыллар хаарбах дьиэттэн көһүү программа чэрчитинэн быйылгы сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 168 квартираны былааннаан олоробут. Ол чэрчитинэн быйылгы сылга киирэн бараммыт Бэстээххэ Үб-алта квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ. Ону таһынан Хаатылмаҕа аҕыс квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ. Онно бүгүн бу төрдүн биир квартиралаах дьиэбит эмиэ үөрүүлээхтик аһыллан дьоммутугар күлүстэри туттарыахпыт. Ону сэргэ ылбы бүтүөр дылы Чүүйэҕэ 11 квартиралаах дьиэ, Майаҕа 70 квартиралаах дьиэ, Маттаҕа аҕыс квартиралаах уонна Моорук Сулатыгар аҕыс квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Өймөкөөн оройуонун Биэрэк үрдэһэлиэнэтигэр саҥа полюс хочуолунай үлэлээтэ. Киин хитимҥэ сэттэ тэрилтэ 200-тэн тахса урут оһоҕунан отулла турбут олорор дьиэ холбонно. Итии ситимин уопсай уһуна түөрт аҥаар километрга тэҥнэһэр. Үс хочуол үлэлиир, хочуоллары Саха сирин хочуоллары оҥорон таһаарар компания оҥордо, онон кэнники өттүгэр өрөмүөн үлэлэрин ыытарга судургу буолуо. Маны тэҥэ олохтоохторго 13 саҥа үлэ миэстэтэ таҕыста. Ититии ситимигэр икки тыын социальнай тэрилтэ, Чуораанчык оҕо уһуйаана, Биэргүрдүн культура дьиэтэ уонна отучча ыал холбоннулар. Ититии киириэн иннинэ кулууппут сөрүүн этэ. Киин отоплениеҕа холбонон дьиэбит сылыйан үлэлииргэ условия баар буолла. Аҕа баһылыкпытыгар Павел Валентиновичка муҥура суох барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биэрэк Үрдүн культуратын дьиэтин үлэһиттэрэ. Саха киһитэ хаар түстэ да кыстыгы туоруур иһин мөхсөн киирэн барар. Сайынын оттообут отторун суоттанан, кыстыгы этэҥҥэ туоруурга күүстээх үлэ салҕанар. Ньурба оройуонун биир бөдөҥ тэриллиилээх хаһаайыстыбатыгар Октябрьскай нэһилиэккэ баар МТС Ньурба агрокыстыкка хайдах үктэммитин улуустааҕы кэллиэгэлэрбит туоһуластылар. МТС Ньурба Агро быйыл 105 төбө сүөһүнү кыстыка киллэрбит. Хаһаайыстыба кэнники сылга саҥа салайааччы кэлиэҕиттэн үлэтэ-хамнаһа лаппа тупсубут. Коллектив барыта эдэр дьон. Үлэлиир условия тэриллэн кыстыкка тиийэр астаах-үөллээх этэҥҥэ үктэннибит диэн хаһаайыстыба салайааччыта кэпсиир. Оппут былааммытынан бар. 500 тоннаны оттоотубут. Качествота үчүгэй, кстати, кураан дьыл буолан. Уонна быйыл оруйуммут бэккэ диэн көмөлөһөн хабыччаҥа сеновал оҥороммут, онно химэттээтибит первый сорт оттору, хилесная яма оҥоһуннубут, эбии аһылыктан комбикорум аһылыкпыт кыстыкка бэлэммит бу сайынан ынахтар туруктара үчүгэй. Тэриллиилээх бөдөҥ хаһаайыстыба сүүсчэкэ ыанар ынахтаах. Мантан күн бүгүн отучча ынах ыана турар. Күҥҥэ 105 үүтү ыла олороллор. Үүттэрин бэйэлэрин сыахтарыгар переработкалаан Ньурба куорат маҕаһыыннарын сүөгэйинэн хааччыйаллар. Үс дояркалаахпыт уонна биир ниэтиллэрбитигэр эмиэ биир киһилээхпит уонна биир холбук дояркалаахпыт, икки бостууктаахпыт. Үлэһиттинэн толору хааччыллан турабыт. Үлэһиттэр бары эдэрдэр, үлэлиир настройдаах дьоннор үлэлии сылдьаллар. Хамнас кэмиттэн кэмигэр кэлэр, бүөһүлэр астара баар, комбикорм иһииллэр, от иһииллэр, уулара постоянно кэлэ турар. Кыстаан турар хотоннор 2021 сылга улуус үбүлээн тутуллан үлэҕэ киирбит. Эрдэ ыарахан туруктаах турбут хаһаайыстыбаны чөлүгэр түһэрии ыытыллыбыт. Бу кэлэр ахсынньы ыйга возмещение вот кэлиэхтээх хотоммут киэнэ. Минсельхоз Ил Дархан үчүгэ программаны оҥорон тоҕуон тандакка бырыһыана возмещайданан ол хаччыта кэллэҕинэ аҥаарыгар үчүгэй молочный ынахтарлаары гынабыт уонна аҥаарыгар ичи сыахпытын оборудованиелабытын мощностьпутун хаҥаны күүһүрдэн хаҥа оборудованиеланан качественный үүт оҥорон нэһилиэнньэни маҕаһыын прилавкатыгар кэлии үүттэри хуох гынар былааннаах сылдьабыт. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар республикабыт салалтатын өттүттэн көрүллэр араас көмө, кэмигэр олоххо киириитэ уонна туолуута маннык хаһаайыстыбалар кэхтибэккэ атахтарыгар туран сайдалларыгар улахан өйөбүл уонна тирэх буолар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Бэрдьигэстээх аҕаларын сүбэтэ эр киһи оскуолата диэн улуус баһылыгын өйөбүлүн ылбыт бырайыагынан обургу уолаттарганаан муҥхалааһыны ыытта. Сиһилии Роман Бедев бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Аҕа көрүүтэ суох уонна аҕалара анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Уон түөртэриттэн уоһэттилэргэ диэри хаастаах уолаттары эр киһи сатабылларыгар үөрэтэр сыаллаах Эр киһи оскуолата диэн бырайыагынан Николай Ефремов салталаах Бэрдьиэстээн нэһилиэгин аҕаларын түмсүүтэ улуус баһылыгын граныгар кыттыыны ылан 105 тыһыынча солкуобайдаах үпкэ тиксибитэ. Бу бырайыак иккис тэрээһининэн уолаттарга муҥхалааһыны көрдөрүү буолла. Улуус киинтэн алта көс кэриҥэ тэйиччи сытар Мытаах нэһилиэгин Оҕуруктаах күөлүгэр үс массыынанан сарсыарда эрдэттэн тиийдилэр. 16 оҕону илдьэ кэлэн сылдьабыт. Муҥхаҕа Оҕуруктаах диэн Мытаах нэһилиэгэр. Муҥханы бу Чемизов Руслан Владимирович тэрийдэ. Мытаах нэһилиэгин крестьянскай хаһаайыстыбата. Муҥхаҕа Бэрдьигэстээх икки оскуолатыттан, ол курдук Сэмэн Данилов уонна Афанасий Осипов ааттарынан оскуолалар үөрэнээччилэрэ сырыттылар. Күн устата оҕолор улахан дьону кытары тэбис-тэҥҥэ сылдьан, Өбүгэ саҕаттан кэлбит балыктыыр үөрүйэхтэргэ нырыылааһынтан саҕалаан муҥханы түһэриигэ үөрэннилэр. Уолаттар үксүлэрэ муҥхалааһыҥҥа бастакы сырыылара. Ол эрэн биирдиилээн хаһыс да муҥхалааһыннарга сылдьааччылар эмиэ бааллар. Холобур, 11 кылаас үөрэнээччитэ Андриан Федотов бу үһүс муҥхата эбит. Билигин үһүспүн муҥхааһыртым. Хин үчүгэй эбит. Оҕолор хин хатаатылар иин. Үһээ Бүлүү Өргө дэриэбинтигэр муҥхалаабытым бүтэһигин. Онно элбэх буолан муҥхалаабыппыт. Бу курдук. Хин нормально сырыттахпа. Хин кырдык ылайдым. Дьиэбэр тиийэн утуйарым була. Эр киһи оскуолата бырайыак бастакы тэрээһинэ күһүн балаҕан ыйыгар Сиинэҕэ балыктааһын этэ. Ол сырыыга испиининнээн үгүс сордоҥу туппут Тимур Егоров бу да сырыыга туора турбакка муҥхаҕа кэлбит. Ото бастаан тымныы оҕусата, онтон уже привык тиэхэп, онно сылаас-сылаас буолан сылааһыран испитэ. Термобелье, иһинэн термобелье, кофта, онно бу халын устаанна халын курка, оны ушанка бэргэһэ. Уолаттар күн устата биир санаанан салайтаран үлэлээннэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары билистилэр, доҕордостулар. Илистиилээх үлэ түмүгэ муҥханы орооһуну бары долгуйа күүттүлэр эрээри, күөх боллох бу сырыыга тугу да утары уунан маанылаабата. Ол эрэн аһаҕас халлааҥҥа сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыбыт оҕолор онтон санаалара улаханнык түспэтэ. Кинилэргэ бу күн үөрэҕэ олохторугар мэлдьи хаалыа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа. Бүгүн республикатааҕы перинатальнай кииҥҥэ итэҕэс төрөөбүт оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин чиэстээтилэр. Маннык тэрээһин сылын ахсын аан дойдутааҕы итэҕэс оҕолор күннэригэр ананан ыытыллар. Бу күн эдэр төрөппүттэри кытары эрдэ төрөөбүт оҕолор түмсүү кыттааччылара көрөргө-харайарга, реабилитация ааһарга, ыарахаттары туоруурга үөрүйэхтэрин үллэһиннилэр. Перинатальнай кииҥҥэ сылга 6 тыһыынчаттан тахса оҕо төрүүр, мантан 500 итэҕэс оҕо. Кииҥҥэ бу оҕолору реабилитация ааһалларыгар катамнез уонна патология салаалара үлэлиир. Кэнники сылларга ону эмтииргэ оҕолору саҥа били медицина оборудованиета, саҥа технологията тутуллар. Бу иһин буоллаҕына маннык эрдэ төрөөбүт ыҥаһыннаах оҕолоро билигин эмтэнэллэрэ быдан эффектаах. Оҕолор булаана түргэнник улааталлар, бэйэлэрин бииргэ төрөөбүт оҕолорун ситэллэр диэххэ сөп. Медицинаҕа кадр тиийбэтин боппуруоһун быһаарыыга анал тосхоллор үлэлииллэр. Ол иитинэн быйыл Һунтаарга 29 саҥа специалист үлэлии тиийдэ. Земскэй доктор уонна Земскэй биэксэр тосхолун көмөтүнэн уонна кадрдарынан хааччыллыыга сөптөөх үлэ баран быйыл Сунтаарга 29 саҥа специалист үлэлии кэллэ. Кинилэр үксүлэрэ үөрэхпитин бүтэрдибит да дойдубутугар Сунтаарга үлэлии тиийиэхпит диэн баҕа санаалаахтара. Миигин коллектив наһаа үчүгэйдик көрүстэ. Мин наставнигым аата Анна Андреевна. Кини бэйэтэ врач участковый терапевт. Кини миэхэ араас вопростар бар, ыарахан ситуациялар бар, көмөлөһөр, өйүүр. Бу наставничество баара наһаа үчүгэй. Улууспутун хайыннарар, туһугар кэргэммин кытта үлэлии кэллибит. Мунтаарга эдэр специалистар ыҥырыам этэ. Тоҕо этэр, манна барыта хаҥа оборудование кэлэн, барыта туох чэпчэки, удобнай, барыта биле современный диэххэ сөп уже барыта кэлэн турар. Ааспыт сылларга специалист тиийбэтэ улахан кыһалҕаннан турара. Билигин терапевт, педиатр быраастары кытта стоматолог, офтальмолог, фтизиатр, эндоскопист курдук узкай специальностаахтар кэлбиттэр. Киһи сэргэх кэргэнниилэр эмиэ бааллар. Аан бастакы үлэлии киирбитирим инфекционное отделениета. Онно иитиллэн тахсыбытым диэххэ сөп. Так, Хунтаар сөбүлээтим. Бэйэм хоту хертэн сылдьабын эбээн бутантайтан. Коллективым отус үчүгэй, бары дружно үлэлиибит, бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөбүт, өйүүбүт. Манна буоллаҕына Хунтаар балыыһатыгар кыттабыт үчүгэйдик онно манна ансаабылга баарбыт, ырыаҕа тойукка хорга игин. Тыа сиригэр медицина идэлээхтэр үлэлии тиийэллэригэр маннык анал тосхоллор бааллара олус табыгастаах. Биэс сылга сөбүлэҥ түһэрсэн холобура бу Уһун Күөлгэ биэксэри кытта акушер-быраас үлэлэрин саҕалаатылар. Меха саҥа балыыһаҕа киирэн кэлбитим. Туга барыта баар, да мелочи диэххэ Да населением үксэ кырдьаҕас, үс сүүстэн тахха киһи баар. Күнүн аайы киһи да баппун. Күҥҥэ кырата уончылы киһи сылдьар. Эдэр специалист деревня үлэлиирэ үчүгэй дии саныыбын. Манна опыт ылар, уонна дьону кытта үчүгэйдик алтыһар. Саҥа кэлбит үлэһит олохсуйарыгар нэһилиэнньэ сылаас сыһыана улахан суолталаах, онон кэлии дьоҥҥо көмө буолуохха. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бүгүн Анатолий Добрянцев олоҕун, үлэтин-хамнаһын кэпсиир кинигэни сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ норуот дьокутааттара, народнай коллективтэр кыттыыны ыллылар. Санатар буоллахха, Анатолий Анатольевич биллэр судаарыстыбаннай деятель, Хаҥалас оройуонун баһылыга, айылҕа харыстабылын миниистирин бастакы солбуйааччыта, ямщиктар түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ буола сылдьыбыта. Муома, Аллараа Халыма, Хаҥалас оройуоннарын бочуоттаах олохтооҕо этэ. Бүгүн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Анатолий Анатольевич Добрянцев диэн кинигэ презентацията буола турар. Бу Биһиги баар суох киһибит эрдэ олохтон туораабыта. Ону кини соратниктара, табаарыстара бииргэ үлэлээбит, бииргэ доҕордоспут дьонноро бары воспоминания оҥорбуттара. Уонна оттон үчүгэй кинигэ таҕыста. Дьокуускайга Хотугулуу республикаҕа үрдүк үөрэхтээһин тэриллибитэ тоҕуһан сылын бэлиэтээтэ. Манан сиэттэрэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук, педагогика институтугар саҥардыллыбыт түмэли үөрүүлээхтик арыйдылар. Бэлиэ түгэҥҥэ коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээн историятын кирээбэт кэпсээнньитигэр саҥардыллыбыт түмэлгэ дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн үктэнэр. Дьокуускайга педагогика института 1934 сыллаахха реальнай училище дьиэтигэр арыллан холбоон 100 студены ылан түөрт салааҕа такайбыттара. Бастакы дириэктэринэн Иван Жегусов утуйар уутун умнан туран үлэлээбитэ. Оттор масты булуохха наада, общежитиены хааччыйыахха наада, общежитие тиийбэт. Даже институт иһигэр штатный транспорт суох этэ автотара. Хылгылар, икки хылгы баар этэ. Ол проблемалар барытын быһаарбыта. Пединститут үөскээбитэ, онтон иннин диэки туох буолбута. База для открытия университета кини үтүөтүнэ. Онон тоон сыл анараа өттүгэр үрдүк үөрэхтээһин түөрэҕэ түһэр. Бу туһунан 15 тыһыынча материал таас өстүөкүлэ нөҥүө ууруллубут. Ол иһигэр бастакы студеннар уопсай дьиэлэрин хаартыската, былыргы букубаар, докумуонан чахчылар бааллар. Түмэл саамай сэдэх экспонатын таһыгар чугаһаатыбыт. Бу 1912 сыллаахха оҥоһуллубут церковной приходской оскуолаҕа турбут парта буолар. Бу партаны Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгэр оҥорбуттар. Уонна дьэ бу манна Аполлоний Семенов олорон үөрэммитэ. Кини кэлин омук тылын кафедратын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Саҥардыллыбыт түмэлгэ киһи элбэх чахчыны арыйар. Иван Жегусов үрдүк үөрэх кыһатын кампуһун тэрийиэххэ диэн аан бастаан тыл көтөхпүтэ уонна ырааҕы ырыҥалыыр киһини репрессия хара холоруга үлтү эрийбитэ. Онтон уоттаах сэрии сылларыгар 105 преподаватель саа-саадах тутан кыргыспыта, университекка бөдөҥ профессордар үлэлээбиттэрэ. Билиилээх историк Георгий Прокопьевич Башарин чахчы бу университет Саха сиригэр хаамай сыаналаах бэлэҕэтэ диэн кини этэн турар. Кирдик бу университет баар буолан биллиилээх выпускниктарбыт республика хайдарын туһугар ситиһиилээхтик үлэлээн кинилэр бу институт, университет аатын үчүгэй өттүттэн ааттата тураллар. Историяны көрөрбүт, билэрбит эмиэ олус наадалаах. Саха сирин образованиета хайдах үөскээбитин иһин биир бары билиэхтээхпит. Устудьуон быһыытынан биһиэхэ олох туһалаах буолар. Ааспыт, билиҥҥи уонна кэлэр кэм быстыбат бөҕө ситиинэн холбоно сылдьаллар. Ол иһин саҥардыллыбыт түмэл федеральнай кэрискэҕэ киллэриллибит уонна экспонаттара өссө элбээн, ис суолтата дириҥээн иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Эдэр ыччат биир сомоҕо. Маннык ааттаах ыччат бэстибээлэ Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр буолан ааста. Бэстибээл анал байыаннай дьайыыга сылдьан тыынын олугурбут Сава Михайлов сырдык кэриэһигэр ананна. Ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга анаммыт бэстибээл биллэр уопсастыбаннай деятель, төлөннөөх хомуньуус, кэскиллээх бэлиитик Сава Михайловка аналлаах Дьоруой паартатын арыйыыттан саҕаланна. Манна Сава кэргэнэ, оҕолоро кыттыыны ыллылар. Дьокуускай куоракка 33 оскуолаҕа оҕолорбут үөрэнэр оскуолаларыгар киниааттан парта герой арыйбыппыт. Ол кэннэ сентябрьга бастакы оскуолаҕа Дьокуускайга кини үөрэммит оскуолата тохсус хааһы бүтэрбит онно. Ол онно эмиэ парта герой арыйбыппыт, эмиэ кыһыл өҥнөөх. Уонна бүгүн эмиэ парта герой арыйыахтаахпыт. Онно условием диэн маннык диэн Сава Михайлов партата кыһыл буолуохтаах диэммит. Уже үһүс партабыт буолар. Бэстибээл түөрт бөлөҕүнэн арахсан ыытыллар. Дьөккөҥҥө буолбут күрэххэ Бороҕон, Дьөккөн, Хампа ыччаттара кыттыыны ыллылар. Финалбыт бу тохсунньу ыйга буолуоҕа Бүлүү куоракка. Онно бу отборочнайга, кустовойдарга кыайбыт нэһилиэктэр киирэхтэрэ, куорат хамаандалара. Онно түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бу фестивальбыт буоллааны Бүлүү улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн тэриллэр. Ону тэҥэ иккис сылын ыччат уонна социальнай коммуникация министерствотын субсидия онньоннор молодежь Якутии диэн ол быйыл биһи субсидияҕа хаччы кыайаммыт бу тэрээһиммитин тэрийэн эрэбит. Мустубут ыччаттар дьыалабай оонньууга, спортивнай күрэххэ, ырыаҕа күрэхтэстилэр. Түмүккэ үһүс миэстэҕэ Хампа, иккис Бороҕон, бастакы миэстэни Дьөккөн хамаандата ыллылар. Барытыгар иһин бэлэм түһүмэхтэр бэрээдэктэринэн барда. Ону таһынан биһиэттэн наһаа барытыгар оттон киһи обычно туох буолла дии. Ситэтэ уохпут, аны туран ити туохпут мэһэйдээн хаалла биһиэхэ. Улахан мэһэй оҥордо били оскуолаларбыт карантиҥҥа баран хааллылар. Инньэ гынан онтон кэлиэхтээллэр биһиэхэ. Онтон ити оҕолорбут ыччаттарбыт хааллылар. Олорбут кэлтэрэ ол иһин толору киисиэхпит этэ диэн. Тону санаабытын түһэрбэппит. Барыта иннин хоту буолуохтаах диэн. Оннуттан түһүмэхтэр аайы син киисиэхпит дии саныыбын. Уопсайа нэһилиэнньэбит 400-тэн тахса курдук. Онтон уопсай тугунан уоттаатахпытына, 60-тан тахса эдэр ыччаттаахпыт. Онтон билигин данное время сүүрбэттэн иһин тахса курдук. Онтон бу тоҕус буолан бу күрэхтэһэ кэллибит Дьөккөн нэһилиэгэр. Нэһилиэнньэҕэ спорт өттүгэр волейбол оонньуубут. Волейбол, теннис, дуомакка күүстээхпит уонна то билигин бильярд диэнэн дьарыктанан эрэллэр ыччаттар. Бу бэстибээл өрөспүүбүлүкэтээҕи Табыс ыччат бэстибээлигэр Бүлүү хамаандатын сүүмэрдиир сыаллаах ыытыллар. Яна Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Москуба куоракка ыытыллыбыт режиссура уруоктара фестивальга Олоҥхо тыйаатыра Андрей Титаров Хардааччы Бэргэн олоҥхону көрдөрдө. Туруорааччы режиссер Андрей Борисов. Олоҥхону атын көрүүлээх туруорууну Москва дьоно сэргии көрдө. Этнорок стиллээх олоҥхо кэмигэр көтө сылдьар абааһылар, сыанаҕа тахсыбыт матасыыкыл дьону-сэргэни сөхтөрдө. Испиктээги сахалыы тылынан көрдөрдүлэр, нууччалыы тылбааһа титрынан таҕыста. Күрэххэ 16 кыттааччы баар, кыайыылаахтары дьүүллүүр сүбэ быһаарыа. Бу иннинэ абааһылары, ойуутунары оонньообут буоллахпына герой быһыытынан маҥнайгы оруолум. Ону бэйэтэ туспа ыарахаттардаах этэ. Били куруук маннык араастаан хаама сылдьыбыт оруоллары оонньуур буоллахпына билигин олох көнөтүк туттан герой буолан Ыал сылыгар оруобуна сөп тематынан. Олоҥхо ханнык баар бириэмэҕэ эппиэттиир кыахтаах. Онон ити темата оруобуна сөп түбэһэр. Уоннаттан олох тыаҕа тыа оҕонньоро ити Андрей Титаров ыллаабыт туойбут олоҥхото Москваҕа кэлэн маннык улахан фестивальга кыттара диэн бэйэтэ эмиэ олоҥхо курдук эмиэ. Үөһээ Бүлүү улууһун оҕо искусствотын оскуолата Саха Республикатыгар сэтинньи 25 күнүттэн саҕаланар Олоҥхо декадатыгар бэлэмнэнэр. Сүүсчэ оҕо кыттыылаах Олоҥхо спектакль туруораллар. Федот Тимофеев биэчэрэ Түмэн Түүрэ бухатыыр олоҥхотунан Бурхалей Макаров суруйбут сценарийыгар олоҕуран түөрт оонньуулаах, сэттэ хартыыналаах олоҥхо спектакль дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөрө биир нэдиэлэ хаалла. Бу манна бу олоҥхоҕо сүрдээх элбэх таҥас тигилиннэ, туох баар геройдарга, ону таһынан тастан киирэр ити үҥкүүһүттэрбитигэр, олоҥхоһуттарга барыларыгар саҥа таҥас тигилиннэ. Барыта ону таһынан реквизиттарбытын барытын бу биһиги художественное отделениебыт үөрэнээччилэрэ уонна учууталлара бу маны барытын кыайа-хото туттулар. Хас биирдии оруол таҥаһын-сабын, сыана киэргэтиитин, реквизиттэри, уот, тыас доҕуһуолларын барыта оскуола үлэһиттэрин күүһүнэн оҥоһулунна. Сүрүн туруорааччы Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин туйгуна, театр кылааһын учуутала Дария Яковлева. Биһи адаачабыт эскиз кэнниттэн оҥорооччулар буолбуппут. Туох еще байта костюмнары оҥорбуттарын кэннэ киэргэтээччилэр буолбуппут. Мин оны Марфа Борисовна буоллаҕына иккиэн хас биирдии детальлары оҥортолоон күнү түүнү билбэккэбит оҥордубут быһыылаах. Өҥүнэн, тугунан барытынан кини хайдах буойун буоллаҕына кинини туохтара тимир тимирдээх, туйахтаах диэбит һэп. Онтон буоллаҕына атыттар киэннэрэ арый сымнаҕас, нарын иһин курдук буолар һэ. Самое главное для детей. Все это делается для детей, чтобы они выступали хорошо, и костюмы сделали так, чтобы поярче, покрасивее, чтобы было, да. Сегодня оделись дети, да, и им было очень весело, по-моему, и они тоже волнуются. И чтобы детям было хорошо, костюмы надо делать так, чтобы им понравилось. Уус-уран тыллаах үөрэнээччилэр бу испиктээкилгэ араас бухатыырдары, кэрэ куолары, абааһылары уонна айыылары ыллаан-туойан, дьүһүйэн көрдөрүөхтэрэ. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.